laso acherok tok amei kepido ke ilitum J I Kathar sir kachinghon nei, alangli ilitum aphan nangkejapon, alangli arjap thip pen ajoksi pini ilitum la songjapo songjapi atum an sitame ladak arjapdunlo. Alangliphan akero pinanang. Lapen songjapo songjapi do-an sitame, la LA Longphli arat do-an aphan sitame kejapon lapen kadokave non ason pini mei ladak kapachunpon ne kachinghon nei I Bikram Hanse, alangli LA President, alangli ladak arpu ke-en along along arni arni meeting mei ta kedo longle sitame alangli kaiketa ladak arjap thip akero pinanang. Kadokave aphan sitame ladak akero pirapetlo. Lasi neli arloso atum pen neli kamatha nangji abangsi neli aphrangsi pudamji. Pinso along arloso atum chesongdun nangji. Pinso atum kechesong along arloso atum dunlo pulo tangte ladak kechelang me do lapen ning kachethe do. Apai ke aso chinghon do. Apo ta asomar chinghon do. Lasi ilitum kachinghon asar atum, a-ik atum, alanglilong, alanglitum along, ilitum arloso atum aphai jum-ong non ke. Lasi aphai ansose chepa-ongdun nangji. Kalima karong sa, nimarlitum. Lason thakthaksi osomar aphai si neli ladak pudamji. Non he Pawan Kumar Rai alam si ilitum hadak chethanlo Kopili along. Kopi apotsi keche aso haladak nangkelongdunlo. Bang aphai si ladak 14,000 di. Haladak la-an aphai bang nangle-etlo. Ilitum along ke aphai ta jumbomlo. Lasi ilitum along kopi apotsi Karbi si itum, inong aso si itum thurdun nangji apotlo, hai nangji apotlo. Lake Karbi Anglong lake, lake Bihari Anglong kali lake. Kopi apotsi ilitum lapu-an emek jangjoilo. Thurnang, emek brang lonang, riso, okorjang, sarmar, sarpimar, kadokave sitame ilitum non apor ke cherok tok amei binonglo, lapen aphong aphong mei nangkedo, aparty aparty pen mei kedo pusitame halabangso komat aparty kedo, komat asong si kevang ma, labang munthidun parsik nangji. Kopilo kamunthidun nangji, ilitum ke moheta arjupon longlo, lapu-an alam kejune, lapu-an alam init, ining arlo lutchok alam si thanponlo, lasi ilitum ke inong aso Karbi arat ansi dolong chot nangji, vote ta jok long chot nangji, election ta thurlong chot nangji, inglong aso ansi ilitum cherai longphit nangji labangso ahavar. Chokche ilitum non council kacharipon, MP, MLA, EM, CEM atum chokchelang, alanglitum political concept alanglitum chininelang. Political science along porhelo pulo tangte haladak ketok lapu henlo. Keduk kela heme jangre, old age pension, di hala widow, hala sarbura a-pension, hala sarpi a-pension, hala osomar, koson pupo, ahem dukdet BPL card kave atum. Ba kadokave akesung pen kapejok nangji pulo tangte hala politics along, political science along ketok lapu henlo. La ilitum thanponbom titi, kaike sitame la ilitum Harbasmas alam neli tengne un-edetlo. Harbasmas ke ilitum aphan nangkethan One Dimensional Man pu akitab along ketok. La lang amu, imu nangkeklo, imu nangkeklo, laso alang amu amu anta edon, edon, adon tin ta pachitang nangji pusi, halabangso Harbasmas One Dimensional Man kitab along ketok do. Neli ta mathalo, ne porikha ahut, exam ahut, kepass chot, a-marks 80, 90 kelong chot kechokche. Hala kaporhe pen ne rong arat along ne dam thek nangji, ning kachematha anuttin abangphutin ta thuret nangji. Kacharli pulo tangte kepass, ore avarsai aphan le monit kaporhe chot nangji kali. Monit kaporhe ke theklo, chinilo, concept clear lo pulo tangte rong arlo damnang. Rong arat aphan, research, field work, kadokave ilitum chethan chimum.